Dang sadi. Da Lila, nwng tini tangwi nukjak nangkha? Ang tini nukjak nangma karon wngkha omo hai kubui kok je 16 tarik December jotono nuk khna norokbo chwngbo nugwi kha khamjak. Tini chini ha malik bono tangwi tini dagan nangkha, aboni twi ang nukjak hinwi tongmani. Haiphano bwkha kostoni bisingo chwng tini nukjakna nangkha. Tamni karonwi bono hwnkhe je chini bubagrano omo tini dagarna nangkha. Bo tamni dagarjak? Nini ani thwilangni langmano bo naisigwi chini ba bukung bara chini 19 dophani bagwi bo yapri samani bisingo tini bo tamni dagarjak nang? Patal Kanya bo sabo? Bo anse porjak phano wngthung. Anse sijak phano wngthung. Nini simani karon tini tam nukha? Buino dagarnani ba buino bunani. Abda bini simani ba lukuno ba chini ST ba 19 dopha jatino bukung barano tini bini amda yapri. Bini amo 100% 100 bul. Ang bagan malik titwi, ang tangwi dagarjak nang? Ang bagan malik, ang tini bagan malik. Tangwi ang mukti kongna nang? Bo thamok da mano ang mukti kongmani tabuk. Thamok da mano bo Patal Kanya bo thamok da mano. Tangwi tini bubagra bini bwskango bono bini bwskang mukti kongna nang? Bo aswk se sijak hwnkhe bo bo dunia tongkha sa. Bo bo dunia tongkha. Nini development tei nono kun thaisa kun ekta rwkha. Nini development tei bo kwrwi akuni kun ekta bak da mankha. Bo aswk hamjak hwnkhe chini je bukung bara hamjak hwnkhe bini hamjak lama tamo kha. Pura khai bwtharnani lam da. Bini kok mate swng tini yang yang ongkhor mala khumu. Dwrwk dwrwk tan sojagwi. Kenjo chwng a karna hwnwi chongma hai. Bubagra tamo kokno sa thang. Ek hinkhe je ek na bwle nukhungno naidi. Hi sangnai wale musulka nukhung, nukhung kwrwi. Mari bonjo kwrwi sangna dunia nukhungo. Sembo a jaga him tongmala sa. Bo tamni si himkha. Ang patini twi bo kwrwi, ugo bo kwrwi. Jatini twi hamjakmani jaga ang sana muchung. Hwnkhe nwng aswk si siwng kha, nwng tini tamo kha? Nwng tini tamo kha sadi? Nwng tini tamo kha hwno? Bubagrani jaga nwng hwnkhe bo chwngno bwthar khibi lasa miya nono. Nono 1 second nangya. Bubagra nono miya no bwthar khibi mano. Nini o hamjakmung naisilmung jaga hwnkha. Fajil bwrwi. Nwng bo twi patal phuta. Nwng bo duniani. Bubagrani jaga tong hwnjani kok sai tong. Par da khaimano. O, ang kwma jaga naikha. Nwng Bangladesh go back hwno. Nwng o aswk rwma tei siro khong nai hidi. Nwng khoroksa kwthang de phirokno. Pahar pahar pinwi mendra nwng tama kha ta. Nwng da Patal Kanya, nwng da jati no nanya, nwng bwthana si lama himri tongmano suna. Nono le thwi thangmano, nini mwkhang bo nangnani muchungya. Ang jeswng sitra pa nang thung. Sitra ni na somo o ko thangya abo. Sara dunia pekhagwi tongo tabuk. Nwng le lachi nungwi, nwng le lachi sari. Bo se bumung bara nanya, ST na nanya pho. Nwng ST nanya, nwng tini tang kutukjak, nwng chinta da khaikha, nwng khe khaikha sadi chinta. Fajil bwrwi. Nwng tei Patal Kanya no, 1 second nangya bubagra. Tini kwna kwmari mano. Nini hai naisilmung jaga thangkha, bo naisilaya. Bini hamjakmung tamo thamsa nai. Nwng o kok satiro, chigima soro tongkha aphuru. Nwng aphuru thwi da tong, thwiwi, thwi da tong. Nwng aphuru kok twi semya da. Nini aswk power tong hwnkhe, nwng tangwi aphuru ongkhor maya thang aro. Aphuru thwi da tong nwng thubo. Aphuru tangwi kok twi semya nwng. Thwi da tong hwno. Saka tai kok kwma tongo. Bwkha phatina naio. Bubagra miya mwktwi chop chop. Nini bwsa twi de nasa kap khna, tei kap khna sadi nwng. Sara chini bukung barna bagwi bo kabo. Nwng chinta khai tang kap. Tangwi bo tini mwktwi kongna na. Nini bagwi. Patal Kanya ni bagwi kangna, o mwktwi kongna mo. Bo tang tini khulumna. Nwng bono khulumnani. 100% no, 100% nwng bono khulumnani odhikar tongo. Bo tang nono khulumna. Hamjakmani bisingo se. Nwng tei batal khainani bo tini khna kamari mano. Fajil bwrwi. Nini a koi khamtamwi kirijano khamtamo da wansukno abo srapsani hino. Nini a party off khaidi. Mani hwnkhe nini bongso ponjak ma.